morning. Hello and welcome. Ia doctor-rangko mangtaiaha. Da·alde mamung plan dongja. Indiba ia da·o mai baji? 11:30 ong·engaha. Nigrimsi angenga. Dake uni ja·mano bachi re·na nanggen ma·sija, nokchi re·ba plan ong·aigenma. Bachiba re·na nanggenma. Kre ma·sikujaenga. Hello, na·songara. Good morning. Bus-kon follow ka·na nangainjok. Overtaking ka·ani chances-an dongja. Traffic jam-rangko badi baiming da·osa sokaba soka. Gasukgipa biapona. यही है हम लोग, sokba sokba, nigrimsitona. Da·ode sister-ko galon nangemingna bik re·pilani ong·ainok. Napkenok. Indira Gandhi-an chengsoengade. Ian turn ka·jolainok. Ne. Okay. No parking. Yep, selama? No parking, no parking. Sari susuli ano. Okay, bye bye, thank you. Bye bye. Up. Bye. Re·anggen uchi. Mikka waenga mari dakoba. New Shillong-ona rodilangkona, nono mangko. Ong·kateming napsrangna ma·sim da·ora mikkarangba bang·kale waengjokde. Nimangmang ia, indiken re·pilaina hamo. Mande grongna re·bachim da·ora. Na grongna mandiksrang mikkaba jime dakenga. National Institute of Fashion, Shillong-ona sokbapilahade, robai niora. A·brirangde indakpile silachim, peace ra·nade nama biape, chu·ok ong·achim dera. Biap silgipao on·tisa neng·take rotengahaba, sila da·nang ia biapba. Neng·take rona bilongen nama, gisikni ka·tongni, gimikni gita. Ayao, ia sila. Angni janggilosa imende. Gipin program-de dongjawa gita nikenga da·alde. Uchi uchi re·anide. Duty-ni drop ka·ang tokasan ong·aia. Nokona re·pilgen, indake mingna unjamande bachi re·anggen ira. Ia ginok, intao nigrikaigenok. Ja·chi re·aba dongjaenga, anga ja·chi bing·sa re·na osranggen. 1 kilometer. Da·alde Monday. Sal inditana suk ong·jaenga mainanoba. Ka aram simdakbe dongaenga. Ka aram simdakja ong·ode, silgenchim ia biapde bilongen silachim jokona. Re·pilaigenok. It's a new Shillong. New Shillong aata hai, sila dano, silade. Ooh, what a beauty, what a beauty. Perfect road, perfect uji uji. Biaprangde unique ong·bata iachi. Silbata. Dingtangni silamo. Angana changjaha angaba. Free air man·gipao. New Shillong ronade su ong·batadera. Da·osa Mongmonsong chingade nokchi re·pilengachim. Mi cha·na nanggenok, nokona sokemingde okkringahamo. Dingtang dingtang angni kamrangnan inon somoi bon·kuenga. Nokni kamrangnan. Re·jujipaon somoi bon·kuenga aro. Dinner. Do·o gominda. Dal sayang. Ia do·o, ia do·o gominda. Alu mangso ong·ana. Ia dal, dal alu. Do·o cha·chapna.